putih sudi pembangunan coba cekelmu sudi pasanganmu Yesus sedang dirimu sedang masumur pokok naik mahita asini rohama dihamu doho dame nasian debata amata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihamu kadamang doho dainang salu na mahita nang akahanggi na pinaribot. Tabigi majolo hata ni debata nagabi ucah dihita sadarion. Ima natar surat di Psalmen 124 ayat 8. Yanggo pangurupio dihita di bagasan goar ni Jahoba sitopa langit doho tano oddo. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ido sahana. Jol mahita totu adong doha galiotta. Songo jol mahita totu butuh pertolongan, butuh nama siurupan. Ido benda songo jol mahita ditoppa de bata makhluk sosial, makhluk nama siurupan, makhluk na saling tolong menolong. Alai lau sidu sada na pinasaan ni par Psalmen. Ido iba nakang iya pangurupi na sumurung di bagasa kita, ima di bagasan debata. Pertolongan kita hanya bersumber dari Tuhan. Alai perlu do masih tolongan dia makadongan perlu. Songan halak nama nada debata ikono do mangurupi dongana, mangurupi keluarga, mangurupi akahala na asing. Nada ngol do jolma molo dakea olo mangurupi. Ido na pait. Alay sa lo morohani jolma sekon holan ng siurupa ni bana. Pehe maning umarupa ni pungirido. Molo songon ido filosofi di jolma sanay kolam mulai tu satu nama tu say kolam ng diurupi. Dangadong berpikir, dangadong berjiwa patriot, dangadong berjiwa menolong. Sa sitong naikosada do si berengota. Songon nang tajalo pangurupyon na sa debata. Ikon di sini hita lamboy. Saluran berkat mengurupi, menolong orang-orang. Jika Tuhan memberikan kita pekerjaan, di molo dilihat debata hita hamoraon, arta, molo dilihat debata tu hita kesempatan ima menjadi berkat isi do nota hita nabui mengurupi, menolong. Alania, alalunga di patu pada mata pertolongan kita hanya di dalam nama Tuhan. Pertolongan tai nunga diurupi di mata kita. Bui hita songonon, bui ta jalo akabasa-basai. Alai sutu ngadong na hulit, sutu ngadong na imana kengani menjadi manusia yang ego. Nunga bui ibana mangurupi sa sitong na alai say lala may dokon. Dangadok kepeng na. Aboy marasa sitong na dipakai iman akan na aboy mana mengurupi akan asing. Alay sa idok madang buy. Karena apa ia menghindar? Dangalan ibalgana, dangalan hebatna. Tetapi orang-orang yang hidup dalam pertolongan karena ia sudah merasakan pertolongan Tuhan dalam hidupnya, maka dia menjadi berkat bagi siapapun. Alanido di bagasa turputo songopan daun di para Psalmen ini pangurupi di ibana hola siad di batara bukan karena manusia dan bukan karena dalam pikirannya hanya Tuhanlah pertolongan yang sempurna yang bisa kita andalkan. Denggado bui majalo pangurupi senasing alaikot holat tu dewatado
pangurupi nasumurung diakana porsiai. Amin. Mulia tema Tuhan, ala hodo pangurupi nasumurung dihami. Amin.